Sevinir anam dedim de, yip telçiklerni ördim. Aynece yip telçikler elçigimni çimçikler. Sevinir anam dedim de, aş pişirecek oldım. Qazanıñ suvı sıcaq, saçrasa yaralaycaq. Altın alma kitabı çıqqan soñ, aqlıñızda barmı bilmeyim, mına, birinci kitap yarmalığında biz onı taqdim ettik. Endi de ne yapayım, tüşünip qaldım. Ruhumdan da tüştim, bilesiñizmi. Ve birazdan böyle tüşüngen soñ añladım, yañı bir kitap uydurmaq kerekim. Lâkin Altın alma devrinde desem olur, böyle örneklerimiz yoq. Balaların, qaramanların tatarlarğa oşamaylar degeninden biraz şaşıp qaldım ve endiden yoq, iç te tarihımıznen oğraşmaycam, zemanemiznen oğraşacam. Böyle yazıcı qabiliyetimni sınap baqmaq istegen edim. Yazıp başladım, baqsam, aenkli bir metin peyda ola. Ebet, ebet, tolusınen yapqan işime işanıp olamadım. Yolumda Armançıqnıñ muarriri Dilâra hanım İbragimova mına tüşti yoluma. Ebet, men bu kitapnı özüm beceralmaz edim. Menim yardımcılarım, ebet, barlar. Yahşı, mına, metin boyunca maña çoq Dilâra hanım yardım etken, amma tehnikiy ceetten, ebet, bilmeyim, fikirdeşim, qardaşım, yardımcım Zarema çoq qol tutqan edi. Mına, Zarema. Kitabım, mına, onıñ hususiyeti nedir? O, sadece yapma, barma, tiyme demey, o, barsañ, belâğa oğrasañ, ne yapmalısıñ? Meselâ, mına, balaçıq serinliknen ne tüşüne bile buna baqqanda? Resimlerge, ayrı şimdi resimler aytamız. Serinliknen oynasam, köz-qulaq olmasam, Belâğa oğrarım mıtlaqa. Ya belâğa oğrağan soñ ne yapmalım? Mına, yalıñız bilmeyim. Ağlanmaq, yalıñız, ebet, yardımğa çağırmaq kerektir, lâkin balanıñ de eline kelgen şeyleri bardır. Ve mına resimge baqqanda añlaysıñ, birden mına bu tüşken sernikni söndürmek kereksiñ. Yalıñız eglendirmek degil de, fayda ketirmek ola. Bu azır üç, beş yaşlı bala içün açıq, azır bir oquv qullanmasıdır. Balaçıqlarım balaban başlı olacaqlar. O, başları da tögerek formasında, tarzında olacaqlar, bunı evelden bile edim ve atta şübelenmey böyle de resim yapqan edim. Obrazlar, obrazlar bilmeyim, belki de men özüme baqıp, öz balalığımnı hatırlap, olarnı uydurğan edim. Ve şimdiki zamanda mına endi Yarım yıl, ğaliba, bala bağçamızda, köydeki bala bağçamızda yaş çalışam, resim ocası olaraq, ve añlayım ki, kerçekten bala böyle yaramazlar.